Happy birthday, amping pirmi sa imong lawas o tagaan punta ka sa Ginoo sa taas pa nga kinabuhi. You are 60 years old now. Happy birthday. Salamat kayo sa tanan. Yes, hello, mabuhay Pilipinas. Hala, na-surprise si Inday Bilin. Well, Inday Bilin, of course, happy birthday. I wish you have many more birthdays to come. More years for you to come. Na taasan pa imong kinabuhi, then you can always celebrate your birthday na walay mga bikil dayon ang pinaka-importante sa tanan kanang baskog ang lawas para preventi magkita ay ang mga paryente tanan-tanan dayon. I'm so thankful and blessed because when I was in college, nag-school ako sa una sa BSU, mag-anak ko sa Kabuluhan sa una, pagbalik na ako sa Malaybalay, you give me some allowance na ako na as nakatabang sa akong pag-eskwela po sa una dayon. That's why you're still in my heart. Tinuod yun na in the Evelyn Watchar dayon. That's why pag-request ni Maymay sa ko that I have to make a video message for you, nagdali-dali ko uli kay gikan pa ko naglaag with kay Naif. Then of course Inday Bilin, again, happy birthday. And aside from that, you are also blessed that you become members of the Suku families because you have a good heart. And ang pinaka-importante na kita po naman sa inyo is you are humble enough. Then again, kita-kits sa pag-uli na ko puhon dayon basta. Char. Again, Inday Bilin, happy birthday. Happy 60th birthday. I hope nga mag-enjoy kasi mong adlaw karon. 60 na ka. Wow! Blessings kayong kay naabot ka ng indara. Thank you kayo sa mga natabang nimo sa among pamilya, especially kay Papa Oscar. Stay humble, stay pretty. I know daghan kay kag sacrifice and naitabang sa mua as a mother sa ilang atimay. You did your best, you did a good job, and I hope mag-enjoy ka karon sa imong birthday. And salamat sa tanan nga imong natabang sa mua. Di na ta maghilakid. My gosh, best. Enjoy the day. It's your birthday. And bye-bye! Enjoy mo dira tanan! Hi Auntie, happy birthday! And also, I will take this opportunity na to say thank you sa inyo ni Uncle. So, without your family, hindi rin ako magiging ako ngayon kung wala yung tulong nyo. Sorry if I speak Tagalog or English. Charit lang. Bitaw tay, happy birthday and salamat kayo sa pagiging second mother na ako. Abisag dili ko ninyo igonsa pero I feel na you treat me as your daughter and thank you kayo sa inyo and happy birthday and I wish you good health as well as to your family and stay beautiful and humble lagi. Salamat! Happy birthday ulit!